Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fai hono dec. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli óre. Bála de bála duai gorí mor báiyain. Gat ekkán ocúk báiyain dóri foila cúrur maze duar aros mor báiyain. Añára óilde bosór dóranor manúic. Óittu dóilla biyaram bekkúne berai dóri gái Allar hukum báiyain. Baade Allar cúkuriya adai gorí, nizor koumor cúkuriya adai gorí. Onorár dua borhote óite fare Allaye añáre dur raikké. Hoto hoto murubbi ókkol duniyaittú furai giyé goi hókor abas diyóre mor báiyain. Aijja hozon baki asé de iíno hondin duniyaittú furai zagói mor báiyain. Ka dua goríba, Allar hañsé hámica dua gorí de. Arkanor zominor azadi, Ruáingar azadi no daháite, ó Allah, ekkán mon no goris. Hámica Allar hañsé yián dua gorí de mor báiyain. Tar baade Allar morzi mor báiyain, báiyain de dua gorí de, ítarar bekkúnore cúkuriya adai gorí báiyain. Yar baade kissú hotá hoitam mone hoó de, hoitó de mane gorí báiyain dóri. Kissú kissú hotá añára jozbar maze aiyóre kúliyóre hoi félai. Kúli hoóidde hotá yíanor zoriya hoddúr nuksan aibó hoódde ziníc yían añáráttu fore zagói falla. Añí goto hailla yó hoilam, yar age bout bar hoi de asé, ar bout bar indi mana gorí de, eçé gurubot dehá zar. Kissú hotá kúfiya raká fori, háñsa sóiyi óile uddúa. Hotá yían zahér gorón social media maze hoónor maáni, añí goto hailla ekkán mesal hoilam onorare. Mesal yían aijja abbar hoi. Uggúa bekuf, uggúa bekuf íte nizoré nize buzé de beci óile beci salak. Bekuf íte nizoré nize buzé de añár dóilla salak honikka nai. Íte maincóre ki buzá dóijje? Hoódde añár cúnar rubá thiañ foicá iín honó sure honó dhahaite lor no faibó. Iín hoódde añár cúnar rubá thiañ foicá iín bekkún añár sulár fisóttu gañt gorí eçé gari aijjé añí. Añár cúnar rubá thiañ foicá iín bekkún añár sulár fisóttu gañt gorí eçé gari aijjé. Honó din honó sure honó dhahaite lor no faibó. Héen hoiyóre maincóre buzár. Tóile mor báiyain, hotá hondilla óiye, hotá hondilla óiye onora buzí faro. Te ehón iyá yó, ó mor Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, ei wokto ibár maze, buijjó né, musibotor woktor maze añáráttu hotá ziín cupaiya raká fore. Ebbe sóiyi ók, sóiyi óile uddúa. Hotá yían añáráttu social media maze zubanot anón beci óile beci nuksan. Beci óile beci nuksan mor báiyain. Iín añáráttu báfi fara foribó, buzí fara foribó. Toi añára dekí de eçé social media maze hotá hoite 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 góror bútoror baáror bekkún hotá bekkún hoi félai. Ziyánor zoriya ducmon ókkol úciyar ói zagói, ducmon ókkolore de asé añárar kúfiya dehái dir fánor. Buijjó né mor báiyain? No hoitam hotá iín. Nizor koumor bútore ducmon zibá asé, ibá sobse boro ducmon. Nizor koumor bútore zibá ducmon asé, ibá óiye de nizor koumolla sobse boro ducmon. Buijjó né? Tóile mor báiyain, ítarar hanot zon mani fura koumolla nuksan óibo, ókkor jomatolla nuksan óibo, bazi ókkol. Añára ziyán gorír, support gorír, ói bála hotá support goró, modot goró. Wokto ói homoi zaré zendilla Allaye toufik ata goijjé, hók adai goró. Thiañye, foicáye, zubane, male, jane, zaré Allaye zeddur toufik diyé báiyain, eddur hók adai goró. Buijjó né mor báiyain? Añára komse kom nosol aiyér din óile azadi deké fán. Ei Mog Bongor Buddhist iíne honó dino añárar ítara cánti no sa, azadi no sa, bazi ókkol. Moómikká zibá óibok, Mog óileó, militari óileó, añárare gulamir zindigi goráibo de, de agor dóilla. Buijjó né? Gulamir zindigi goráibo de. Hálot nozil añára buzí de, militari ók, Mog ók, añárare ei zibá soler, ibá guzori zaigói baade, zodi ar bari híne hókumot fadde óile, kissú kissú Rohingyare ítara decóitta hoi manibo, yá Rohingya no. Rohingya hoi no, Rohingya koum hoi no. Bangali ók, Arkanor Musolman ók, en hoiyóre ítara mani kissú kissú maincóre manibo, bekkúnore no. Ítara hotáttu bekkún buzá zar. Tui mane hotáttu buzá zar, militari hotáttu buzá zar. Kissú kissú manúic e decóitta hoi manibo. Musolman namor uore, Arkanor, Arkanis Muslim hoiyóre. Kissú manúic cótkora 5% óit fare de. Ar gúnore óde óde agor dóilla. Bangali ei nengeda, piu nengeda, tui baáttu goillós de, tui hoóñtte goillós, tor bafdada hottú accíl de, hoóñtte, ei wagaira wagaira kissá ibá. Buijjó né? E 500 bosóror muúmikká e dec ittá boni no faribá de héndilla kanun ítara banai raikké, Moge yó, militari yó. Tóile kissú kissú zin e dec ittá Arkanis musolman hoiyóre loibó, iín nizor koumolla aró beci boro nuksan óibo, ya óibo. Mani ekkán musibot óibo. Híin iín baki koumor uore fokór goríbo. Añárar koumot hásiyot onora buzí faro. Añárar koumor ekkán fitina asé de, fitirot asé de, hondilla hóbor nái. Aññí gór bañdí, yó maze ek tala bañdí, ar zone añár dháñttu dui tala bañdíle, íte dui tala bañder. Bolo de aní, sibin sai aní lagai diyé. Lagai diyé, ítattú dóri gunó arilor. Ítare dóri bon goijjé, dhoilla bodhoilla. Iín añárar hasot. Iín añárar koumi uggúa nila, uggúa fitirot. Etolla hoóidde báiyain, iín ziín añárar koumor bútore kissú decítta hoi manilé, híine zai age zaiyóre ódode endilla goríbo. Ei uçá, tui kalima toódde, aññí e decítta, tui uçá báca manúic, tui e kalla, íte hoibó de kalla Moge no hoibar. Moge de musolman hoi nam bodoli di félaiyé ehón. Musibot baijjé ar buzó né? Híine hoibó de, ei, tui uçá tor baf dada hoó de, uttú aiccé de, ettú aiccé de, tui añár uttú hon hotá hoó de eçé. Aññí e decítta. Kiyólla íte hoi faribó, tor kaád asé, íte e decítta, tor nainza siza gaippa asé. Tuáñttu kissú nai, tuáñttu e nainza, tar pío nainza, endilla óibo de, buzó né? Toi ítalla hoóidde báiyain, muúmikká zaiyóre ódode Moge faileyó, Bormaye faileyó, añáráre ódode gulamir tola rakíbo de. Nizor bútore uggúa zibá ducmon buzí óibo, nizor bái, íba Mog Bormattún aró ducmon óibo. Íba aró hótara óibo, buzó né? Ítalla hoóidde báiyain, añára e dóra ibár maze, Allar modot loi, ibá añárálla sunani wok, wokto ibár maze. Añára jane male, buzó né, diyóre, añáráttu muúmikká aibó de nosol. Hár uggúa Ruáingalla azad ówa fangara foribó. Bana hoó zon Ruáingalla no. Hár uggúa Ruáingalla. Muúmikká ekkán decwala boni faribán, ekkán decór uggúa girós boni faribán, malik boni faribán, oinno oinno koumor dhoilla. Añára yó uggúa decítta uggúa nosoli koum. Añáráttu ekkán freedom táke fán, right táke fán. Iín añáráttu héngorí duk mehénot gorí héngorí gorí zaa foribó, wokto ibár maze. Wokto ibá zodi añára hárai félai, héen hoilé bazi ókkol, kiyamot aibá nái dekídde Ruáingga holla uzu gorí no faribá. Holla uzu gorí no faribá. Endilla Moge yó hoór, militari yó hoór. Héen buzó né, ibár maze añáráttu dóri lowa foribó ze tarikot duniyaiye mail óiye Ruáingalla buli mati zar. Yar age Ruáinggar case, aijja 60-70 bosór Ruáinggar zulum gorédde British ókkole, Ruáinggar case duniyar dhoóñr dhoóñr climate economy no uçé. Ehón zetór maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate economy uiththé, duniyai nozor di roiyé, añára ki golot gorír, ki sóiyi gorír, buzó né mor báiyain? Toi wokto ibár maze añáráttu, añárar ziyán madhain asé, madhain foijjonto añáráttu foóñsi fara foribó bazi ókkol. Allar modot loi báiyain, buzó. Etolla hoóidde, ó bazi ókkol, honó hotá sóiyi óile uddúa, onoráttu cupai raká foribó kiyólla, duniyar climate economy maze Ruáinggar genocide case soler. Iínor mutallek ítara nozor di roiyé. Híin endilla hodún tonzim ítara bani di raikké. Ítarar decór bútore larái soler. Eçé uggúa war crime hoó uggúa asé. War crime. Laráir maze zulum goron, komzur maincóre maron, maiyafuaindóre maron, gura gura fuaindóre mari felon. Iín war crime. Buijjó né? Tuñí hísabe zitulót de híin no hoçiba. Híin point ókkol, híin illa gorí no fare. Komzur manúic, bura manúic, maiyafuain, morot, híin dórmo forok gorí, en gorí mari no fare, zare fai tare maron mana. Ar zendilla endilla hotá hoón mana. Zinor zoriya case, añárar ziyán case soler, yían nuksan óibo bazi ókkol. Híin añárattú buzí fara foribó. Wokto ibár maze bana dhoilla mikká matá gama no óibo. Sairó mikká matá gama foribó. Tuñí ducmon uggúare mari féla loór, tuáñr fisót honó tuáñre ar zone mari der né, kéyal gora foribó. Buijjó né? Tuñí ek dhákottú case lorór, ar ek dhákottú tuáñr case ol hélaf de endilla hotá hoór, zinor zoriya tuáñr case ol nuksan óibo. Iín añárattú báfi sinti rangor óibo bazi ókkol. Toi añí no hoitám hotá, gaat maze ocúk bola zuri, onorár muúntu hotá iín hoóidde kiyólla, koumor hálot bicí hóraf dekír. Ó báiyain, muúmikká endilla golot no goijjó. Ibár maze yar age hoiyé zare zendilla Allaye toufik diyé, jane, male, zubane, elome, siyasote, iín bekkún añáráttu hók adai gorí zaa foribó bazi ókkol. Buijjó né? Añí yar age hoiyí fán, añáráttu wokto ibár maze Ruáingattú hás gorí, ibár maze azadi lot fa foribó. Azadi añára honó dec alok gorí sai, alok goittó hoiddé no Bormattú. Añáráttu yián ekkán freedom right accíl. Tarár dile ekkán democracy zenan accíl. Yián zalem ókkole hári loi añáráre genocide goijjé. Añárár hók añára wafes no goijjí. Honó añára honíkkattú zobordosti gorí diyé no, Honíkiyóre noiya gorí añárar decóitta banam hoóidde no. Añárar hók ziyán zalem ókkole militari hókumote hári loiyé, añára yían wafes saidde. Añára yían wafes saidde tolla zalem ókkole añáráre zulum goijjé dé, jenosaid goijjé dé. Yían duniyar muúntu añára insáf diyé dé, bazi ókkol, buijjó né? Tóile añárar duniyaittú ódde insáf faifán, engori torika loi añáráttu sola foribó. Añára mon mani hotá hoi no faijjum. Jozbar maijjé aiyóre de aijja hodún hotá hoitó, fúni diya hás gorí thána cúkur babute, iín bilkúl no hoón sa bazi ókkol, aññí kúli no hoóir, onorá hoóide zubanor hotá iín aññí abbar no loir. Beci bura laiggé añáttu hotá iín fúni. Endilla no ówa foribó. Híin óile uddúa onoráttu kúfiya raká foribó de bazi ókkol. Ar keéngorí hoitám? Biccác goró, aññí iín sirif Allar waste liwajhillah, lillah fillah mati din, aññí eggúa Ruáingga de tolla. Añár aibódde nosolottú yó azadi lage de tolla, fura koumottú aibódde nosolottú azadi lage de tolla. Etolla iín mati din ar matibar añáttu cókti eddúr nái. Aññí hoiddé aññí nitti fari, mati lói ki bazi ókkol. Hoto hoto murubbi ókkol duniyaittú fúrai giyói, e guzori guzori, social media maze onora foijjonto tará bekkúnolla dua goijjó bazi ókkol. Allah tarare bekkúnore jonnot nosib gorouk. Te etolla hoiddé hondin hon kiyó ói zagói bazi ókkol. Toh tar baade ó zetodin man niyas asé, hók gora bazi dai de liwajhillah, lillah fillah Allar waste hoiddé bazi ókkol. Añárattu beci beci huciyar, hon hotá hoóre hoile hondilla óibo de. Iín añárattu forok gorí hoóre hoó fore de hotá hoiba, social mediat hoó no fore de hotá no hoiba, save gorí raká fore de hotá save gorí rakiba bazi ókkol, ziyánor zoriya añáralla faida óibo. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore e mozin solibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.